Djă apui lin rơđah, đah mơ̆ ta lŏk glaĭ, lŏk glaĭ tơlơi ta, ta pơrơđah laih lơ̆m ta tŭ bruă kơ ñu, ƀing pơđăp, hăng ƀing ană pring, ta pơrơđah pran đaŏ kơ ta pô, hăng ta lui yang sat, đah mơ̆ ta tŭ bruă kơ ñu ră anai. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, yua mơ̆ng bruă mơyang Paskha, amăng bruă pơñu ƀing ta dŏ hrŏm laih tôm kơ Kristô, kiăng kơ ƀing ta dưi rơbat hrŏm tôm Ñu amăng tơlơi phrâo. Yua anŭn, giŏng djă bơyan kơman, ƀing ta lŏk glaĭ bĕ dŭm tơlơi ƀing ta ƀuăn lơ̆m ta tŭ pơñu. Lui yang sat Satan dŏ djŏp pơtă bruă ñu, hăng ngă nao Khua Yang Adai amăng khul jơnum mơyang tar ƀar rơngit lŏn. Yua anŭn, pơtă anai abih bang ƀing ta lui yang sat. Ƀing gih lui mơ̆ yang sat Satan? Ƀing gih lui mơ̆ djŏp bruă yang sat Satan? Ƀing gih lui mơ̆ djŏp tơlơi ư-ang yang sat Satan? Kiăng kơ hơdip tlaih rơngai kar hăng ană ƀing ană Khua Yang Adai. Ƀing gih lui mơ̆ tơlơi soh sat? Kâo lui. Kiăng kơ ƀing gih huă ngă hlŭn kơ tơlơi soh sat. Ƀing gih lui mơ̆ djŏp tơlơi rơbăm plư plač? Kâo lui. Ƀing gih lui mơ̆ yang sat Satan, pô phun akŏ kơ djŏp tơlơi soh sat? Kâo lui. Pơtă anai ƀing ta pơrơđah pran đaŏ gưt ta pô. Ƀing gih đaŏ gưt mơ̆ kơ Khua Yang Adai, Pô Ama djă ƀing kơtrưh brư̆ pơjing rơngit lŏn? Kâo đaŏ gưt. Ƀing gih đaŏ gưt mơ̆ kơ Yêsu Kristô, Ană Ama kơnong sa čô, Pô Khua ƀing ta, tơkeng mơ̆ng Maria dra či čă yă ayŏng, tŭ añ djai tơnap hăng thor lui, hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai hăng dŏ gah hnuă Ama Adai. Ƀing gih đaŏ gưt mơ̆? Kâo đaŏ gưt. Ƀing gih đaŏ gưt mơ̆ kơ Pô Jua Adai, kơ khul jơnum mơyang, kơ bruă ƀing pô đaŏ gưt mŭt sa jua tơma sa pran, kơ bruă ƀuah tơlơi soh sat, kơ bruă drơi jăn mơnuih hơdip glaĭ hăng tơlơi hơdip hlŏng lar? Kâo đaŏ gưt. Anŭn yơh mơ̆ng tơlơi đaŏ gưt ta pơrơđah laih, kâo amra pơñu kơ ƀing ană pring anai.